So today I will take the final exam and then will choose question according to instruction and then the question show in PDF. First, number 1, and translation product versus transaction process. And during translation product, during this course, translate a short story from English to Indonesian. In the final Indonesia text that submit with the translation product, and then translation process. The step I took include reading the entire first text, defining difficult terms, researching cultural reference, driving the translation, review the naturals, and then making final revisions. In Indonesia, produk terjemahan mengacu pada hasil akhir dari pekerjaan penerjemah, teks terjemahan yang diterima pembaca, hasil dari konkret yang dapat dievaluasi kualitas, keakuratan, dan kealamiannya. Proses terjemah mengacu pada langkah-langkah metode dan aktivitas kognitif yang dilakukan penerjemah untuk menghasilkan terjemahan yang meliputi analisis, pengambilan keputusan, dan pemecahan masalah dan tahap revisi. And then number 2 is functional theory of translation. The functional theory of translation developed by Hans Vermeer focused on the purpose, scope of translation than just linguistic equivalence, and then teori fungsional terjemah fokus pada tujuan, skopos terjemah daripada hanya kesastraan linguistik. Poin utamanya meliputi aturan skopos, koherensi, dan kesetiaan. Dalam teks prosedural, teori ini membantu memprioritaskan kejelasan dan kegunaan, menyesuaikan istilah pembacaan Indonesia, memastikan prosedur dapat mengikuti dengan mudah. And then number 3, translation shift. And translation shift are small linguistic changes that occur during translation to achieve natural and then accurate target language expression. There are adjustments that maintain meaning while respecting target language convention. And 2 common types of shift: grammatical shift, word class change, and then structural shift, sentences structure change. Pergeseran terjemah dalam perubahan linguistik yang terjadi selama penerjemah yang mencapai ekspresi bahasa target yang alami dan akurat. 2 jenis umumnya: pergeseran gramatikal, perubahan kelas kata, dan pergeseran struktural, perubahan struktur kalimat. Dan number 4,
the word level and versus above word level equivalence. Equivalence at a word level refers to fitting equivalent single words but when scored in a target language, considering meaning, form, and usage. Equivalence above word level refers to fitting equivalence the purpose collections, idioms, and a large language unit that cannot be translated by word. Jadi intinya itu kesetaraan kata yang mencapai kata yang tunggal antara bahasa, kesetaraan di atas tingkat kata mencari padanan untuk frasa, kolokasi, dan idiom. Tidak dapat diterjemahkan dengan kata per kata. Number 5. Connotation in the translate. In the translate refers to the implicit cultural and then emotical meaning the words carry beyond their ritual theory. Definition includes cultural association, emotical overtones, and then contextual implications that vary between language and then cultures. Dalam penerjemah mengacu pada makna terisarat, budaya, dan emosional yang dibawa kata-kata luar definisi literal. Contohnya, kegagalan "You are such a dog" jika diterjemahkan literal menjadi "kamu seperti anjing", sangat menyinggung dalam bahasa Indonesia, tetapi dalam bahasa Inggris itu hanya candaan. Penerjemah mentimbangkan konotasi budaya dan pemilihan kata untuk mencapai dampak emosional serupa. Kalau di Inggris dikatakan "You're such a dog", berarti kalau menurut budaya sana kamu orang yang menyenangkan, orang yang sangat bisa dibilang menyenangkan karena menurut mereka anjing di sana itu menyenangkan sebagai sahabat gitu. Beda dengan Indonesia. Kalau kamu mengatakan itu, kamu akan dianggap mengejek atau membuat lucuan yang tidak pantas ke lawan bicaramu. Sekian itu saja dari soal yang saya pilih, dan terima kasih. Thank you for watching.